Tubaye ikaze ndetse tubifuriza gukomeza kuryoherwa n'ibiganiro bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho buri munsi. Ini Ijabo rya TV nitwa Nyawe. Ushobora kwibaza ngo uyu munsi ni inkuru idasanzwe tugiye kuba twabagezaho, gusa ni inkuru y'akababaro, inkuru iri gucicikana mu binyamakuru bigiye bitandukanye bya hano mu Rwanda ndetse n'ibyo hanze bikaba byatangiye kuyandikaho. Twihuse ni inkuru ivuga ko ikamyo yagonze umwana ahita yitaba Imana mu karere ka Huye. Ni ku gicamunsi cyo kuri uyu wa 17 Mutarama 2023 nibwo ikamyo yo mu bwoko bwa Howo itwara ibitaka aho abashinwa barimo gushyira kaburimbo mu muhanda Rwabuye na Mbazi yagonze umwana w'imyaka 3 ahita yitaba Imana. Nkuko bivugwa n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo yitwa CP Emmanuel Habiyaremye, iyi mpanuka yabaye saa 10:40 yabereye mu mudugudu wa Kanyinya, akagari ka Gatobo, umurenge wa Mbazi. Ni hafi yaho bene iyi modoka n'ubundi mu minsi yashize yari yagonze inzu ebyiri. Kubw'amahirwe ntihagira uyitana kuko nta muntu wari uri muri izo nzu. CP Habiyaremye akomeza avuga ko ikamyo yo mu bwoko bwa Howo ifite plaque IT 369 LG yari itwawe na Girinshuti Nepomuscine w'imyaka 40 yagonze umwana witwa Umuhesha w'umugisha Sandra ufite imyaka 3 n'amezi 3 ahita yitaba Imana. Ati nyuma yo kumugonga umushoferi yasatoroka. Ati turacyarimo kumushakisha gusa twabashije kumenya plaque zayo kandi dufite icyizere ko bidatinze turahita tumufata. Iyi mpanuka ngo yatewe nuko umushoferi yagendaga nabi mu muhanda. Umurambo w'umwana wahise ujyanwa mu bitaro bikuru bya kaminuza ya Butare CHUB. Shoferi naboneka ngo azahanirwa ko yagonze akiruka, bihanishwa amande y'amafaranga arenga 100,000, ariko anahanirwe kugonga umuntu akamwica bihanishwa n'igifungo kitarengeje amezi 6 cyangwa amafaranga acibwa n'urukiko. Iyo niyo nkuru idasanzwe tuba tubafitiye. Ushobora kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, hano ugakora subscribe ugafungura n'inzogera kugira ngo n'ubutaha nitujya dushyiraho inkuru ujye uyibona mu buryo bukoroheye. Ni Ijabo rya TV nitwa Nyawe. Ciao ciao, asira vista, tuzahure ubutaha. Imana ibarinde.